nalakang nga agpungtod wenno naimot awan ing penna asakit tinaken saan na pagragsakan nakit din tikinauno kinalawag kinapakumbaba ni Kristo ti ayat ituret na ti amin ti ayat mamati iti amin ti ayat mangnanama iti ituran na iti amin ti ayat na anus ken na asin saan ang naibo ken ti kababalin na saan alas nalakang nga ang pungtot